Dalamnya tuh empuk, luarnya garing, dan isinya pedes. Cobain ya. Mari kita bikin combro isi oncom pedas.